Good morning, guys. Tabuk picnic thanani nai tongo. Onek excited, onek din ni pore, onek bosor se hinsinai din ya. Onek bosor ni pore chwng tini ek logi malai laina nai tongo chini group ni borok rok SBDC. So chwng tini picnic thalainai. Saimaya bwswk tamo wngno nasing laijak pura excited. Onek bosor ni pore chwng tini ek logi mala lainai. So nai tongdi guys. Ang tak Dimsagoro sokaijak. Oro mamu nasing tongo hinwi sao. Biyang side o call bo khainai se tak no hapai doro ang sopai doro. Dimsagoro. Biyang twi thangkhe chakukno. Biyang twi. Yang twi belai chalnai yang twi thamo chasio. Tini aswk kwbwi kwchang ya. Satung situng phaikha. Koita baji? 8ta bajina naikha. So, nai tongdi choyawi. So, finally, mamu bai malai phaikha iko, Dimsagoro. Chomoni de, hardon thango Chomoni bo. Chwng gari nasing tonglaio. Borok ruwana rikha hinwi sao. Photo rok rohor laikha group o phai tongo hinwi. Chwng so nasing tonglai borokno. Nai tongdi choyawi. Iko lama aswk tongmani nasingte nasingte gari nare thela gari o waisa mar khe kai thangjak bwrwi chwng. Gari kaha chwng choli laikha. Gari choli laikha. Tamo kuno energy. Jabardasti se masa. Masuk lailiya. Jotono gari bak kabai bai ko sopai bai. तुम लोग ने बुलाया तो क्यों नहीं आऊंगा? मैंने कब बुलाया? तूने नहीं बुलाया, जिसने फोन करके इतना Chwng Khumulwngo sokpai laijak, tiffin chana bagwi. Tiffin chana bagwi. Ang chaya, ang chai phaikha. Bo nogo chai phaikha ba aram khai. Tam chai phai. Omelette khai chai phai. Chin ban khai to bai amo onek. Aswk borok kwbangma ani break kha, aswk ni tin jora chai phaikha. Ih, gengo. First ki tu na kok si do, swnamwi dabba khaima se goni naikha kaya. Aswk borok baksano jarna, baksano ma jar ya bole. Hingke chwng cha sinai complete pai ri paio. Iko oro bathak laijak jotono. Dokano chana bagwi. Cha nwng sabo sabo cha nwng nang bai goni lai o nang tonglaio. Chwng tabuk ruti songwi chana tonglaio. Norok tamo ani channel subscribe khaiya da? Ani channel subscribe khaidi. Bini channel subscribe. Bo sana rwngya ang phiya. Ani group ni borok rok se ani channel subscribe khaiya. Ai nwng sama se kwrwi. Sama se de. Tabuk khaibo de. So, chwng tiffin chabaikha, tabuk gari kanan bagwi teha thangwi tonglaio. Haibai sidi ba. Ih, bai thang tonglai kho. Oro se langka tamwi thangkha, koita bajikha, 9:30 na. Sokte, sokte. Ih, buphayung no hanai gari ma buphayung. Guitar ko kwtal surprise mani bahai ma tongkha. Ramno ma tongkha. Ko sa sati ya ba kono. Lan sexy ani guitar. Biko sama se pan tamwi khna ani kumui tei ani baino hambai ma yapharo. Aboni bagwi itna kokborok kakhe. Basa kokborok kaham kaham maya. Nok sai mano bono. Ani channel no, baini channel no. Subscribe khaidi, wngya khe subscribe khaidi. Bini channel o. Hambai. Channel subscribe khaidi, sai bigire. Oro phai lama kor laijak ko. Duita lama beng thana beng thiya. Aboya. Noro chinta na habu tongma kha. Lama kor laiye. Bolongo. Shanti Kali, Shanti Kali phlai phayo. Bolongo kwchalaijak bolongo. Shanti Kali nokhor phayo. Yang ha ta. Yang thama se social media ho iko yang se na. O jaga mung tam kha. O jaga mung tam o. Santi Kalinga Sarpadi. O jaga. Hingke chwng tini ani bwkhani part 2 shooting da khaina. Shooting. Tong pho bole, bo phai tong ansa. Kuntamara Baptist Church. Nang tam sa. अच्छा, ये शोर मारेंगे, अच्छा। Tadi ko. Eko pukur se koto koto tong bole. Ba, chwngno lamjano phaio tei sai ko na hari. Omo khe chini security rok. Chini security rok. Thangwi se, teisa phai se. Teisa na phaio. Program ni bagwi la, omo khe committee. Omo boroi thoknai. Kisa muna naikha. Nang boroi mang nuk tongo na. Ba, suti laikha borok khe naha nai gede. Abba se tang speed. Cycle chalokni cherai nai. Borok, borok. Bisingo sokpai gono hanai gari. Gari gara phirok malaya. Lama bo chikon bai mani. Koi barjani chwngno ma lamjak kha. Lamjak khaijak kha. Chini tongmung no naidi. Chini tongmung ta swrwngdi. Oro noro dui tin bar gur laijak. Ai, ai, bai. Dati ongkhor si chalak si. Oro no lengwi thangkha, o ma, nahari. Khulumbai de, khulumbai de. Kwlaiya tei pokhero. Wana suka thini boro phai sokpai kya. Dire, dire. Aste, aste. Yang bo pokor. Yang bo kheto. Tini lama kha chikon tiya. Anto yad kar lo. Lama chikon. Pan. Ongkhor bai si de, ler bai mani morong hala. Ang da leng. Bo si phek sa gari phek sa ga. Ang jibon phek ya, ano 10 ghonta gari. Ongkhor bai si de, ongkhor bai si de, sokpai khe chwng spot o. Chini picnic chajaknai jaga boro sala, direction di dino. Yang sa di. Ang yak no nai di. Nai di. Pukiri kinara. Ai, kwchar, kwcharo kwchang nai bile ang twi tongma. Latrine tongo da norok oro? Marke singri. Kheto, bai bolo ya kheto, kheto. Mane advance ta. Ba, chilao ba. Karai mai tuk. Sana ni bagwi ready. Sini karai mai tuk. Ei, ko salik sa tango. Ang ba boti twi nai ta boti. Ang mai tuk bai boti twi nai. Khai. Nung vlog da khai. Ba, kali besa bamlai se kau nang lai. Priyanka masih kethap lah sa. Ba, aswk se kotor mang thaka na? Practice khayo, Piu, practice, practice. Iko hari. Ba. Musang lakha. Ih, kayang Priyanka phai tongo, bo khe kam khaina nang yang nani bagwi kwlwi bwsa bam phai je bo atin sao bo aro nokhla o sai phaio. Bo khe Chwng tabuk thangwi tonglaio chini location o. Uncle, uncle, joto sere koto koto ma tusuo. Liya. Acha, play da khai kya? Yes. O jaga mangso ang total 9 kg twijak, wak bahan 5 kg, tok bahan 4 kg. Ar last kachi kaisa twijak. Norok khe tam twijak? Pura bahan twijak. Om tam mamu. Norok khe tam twijak? Family. Nwng khe tam twijak? Finally, chwng sok paikha location o. Iko pukur twi na hammani pura kuchung. Diboni mai chana bagwi oro tukulainai na. Oro tukui paiwi. Tini oro wngkha singnai tam hwnkhe mo competition sa bisi twi yokna rw. Lengsuka. Lamthai kaisa tubu. Ang da de karai hwnkhe te. Hwnkhe de karai te boti duita tu ang. Ya iko yango Bahubali rok phai tongo. Kacha badam, kacha badam. Tama? Chor, samung khaya khai vlogging. Pol de, pol sok paikha. Erok ma twi mani tungjak bokhorok. Chwng jotono twi phaijak. Bo jotono salai kam khai kuka. Duibar, tinbar se twi rok nakha bo. Ego yang nahar de, kwlwi bwsa tuna thangwi. Ser koita rujui ma phaikha. Teisa thangwi, teisa, teisa twi ma tongkha. Acid sanna. Acid. Acid. Iko Priyanka, kwlwi bwsa tuna thangwi tei waisa twi ma phaikha. Ba. Norok bahai khe kusing no twi rujuri ma kha, wana kha. Sokoi bwkha samung se tang tongkha nokha. Jan jani ja boina laikha Alif Laila ma jaga bo birna bagwi. Boron simi swkang chenglainai saimi ang tonglaikha jotono jan jan ja achuklaiwi. Waha nogoro mai chalai sinai. Tama? Ja helem na tang rwdi to bono. Akon. Ga, bo muino abdi khainai. Bo muino abdi khainai. Tok baha. Gudok khai gudok, gudok. Gudok khai ek logi de dana. Gudok no de. Gudok dai pe buko. Watwi phaikhe to kunu wana kwrwi. Ang to. Tabuk. Ha? Emotional nge kap laijak. 10 bosor kamani. Jan jani ja haino wnglaijak. Sini mai mui rok muntui muntui. Yang khe gudok. Iko yang mangso masde. Omo hwnkhe tamsa mamu tok bahan de. Hai tam alu kiting kiting khe ri rikha cha. Chwng alu, alu no kotor mani kiting kiting khe nakha yak bai dulu yak ri rwo. Sabo dul? Alu no dulu kiting kiting khe ri rwo. Tamsa rwngsa nwng. Yang o khe phantok baja khaina bagwi besan rok samalai tonglaio. Niko ludo rok se thwng tonglaisio. Sela laisuka. Watwi phai khar phai laikha. Watwi phai khar phai laikha iko. Oro se nok bisingo. Bangte, bangte se, bangte. Khar phai laijak jotono iko nok chikon tiya bo. Nok kwrwi. Abai no puila mwsai paikha ang le wngkha as paikha ni. Je mwsai rok. Hwnkhe photo bujana bagwi unang laijak iko. Bo 10 year kamani cake ralainai. Boti tongo. Ya, bete. Tabuk mai chalaina nai tonglaio. Phainai chwrai. Ken besai tonglaio hi. Jani jani ja haino chalaio. Taisa khorang kotor khaidi. So, chwng picnic rok chabai, yakobaiwi tabuk nogo phirok lai sinai jotono aswk laijak. Ayang chosma nahari se tabuk se bunani o. Lengjagwi bwsarwi ni film bai khe auto khitar mansa bole obo lengmani. So, hambai jotono no ani vlog nai tongma bagwi. Belbari RD vlog. Jirania vlog.